機内での英会話を練習しましょう。いいね。まずは飲み物を頼むところから始めよそうだね、ウェイターにどう言えばいい？ う。Can I have a coffee please? って言えばいいよ。なるほど。じゃあ私が言ってみるね。頑張って。Can I have a coffee, please? 完璧。수고하시게 식네추. どうやって頼むの？ I would like the chicken please. って言うといいよ。I would like the chicken, please. バッチリだね。次はデザートかな。